Ahibi aro etu Tinglemuk Konyak laga aro Seme block laga kun kun ahibo, ama registration bi nolobo. Aro So guys, itya Saimi Vlog ama moi jun pongji ase, ami khan osor te. Etu tu kind of thanksgiving, Isor ke first thanks di ase. Etu opor te friends khan kiman manu etu tai bimar hoi kena ekdam serious, mon dukh ghor manu khan, Saimi para shuru kurina tai la ama baba khan, khandan khan, ekdam restless, ekta tension jaga log paise hoile bi Isor morom para, aro apni khan la morom, apni khan la madad, prayer madad para bishi jaga te madad kuri dise. Aji toh bhal din ekta, tai bi enika moikhan wish kura khushi la time te apni khan la through madad para ena pongjise de koina first te etu janai di ase. Etia ama bi olop koi dibole mon ase koi ase, na koi kena media ke bishi dikhi thake. So aji toh vote of thanks ekta, etia toh busti jabole bi time hoi ase. Aji hospital te jaise, hospital jai kena re-check up ja time te sob thik thak ase, etia toh bhal hoi jabo koina doctor koa time te, etia toh busti jabole plan thik hoi jaise, etu karne na jage de koina ami khan opor te toh koi dibo koina etu pongji ase. So ama apni olop kotha kuribo. Hi. Moi Tinglem la vlog te eneka moi kotha kobole chance dia karne bishi khushi pai ase apni logote. Kile moi ghor te koi thakile tu kuntu hunibo nohoi to na. Hoi to, hoi to. Etu para tu moi aji tu moi bishi khushi paise. Mon dukh laga time tu jaise. Moi ekla para bukha nohoi kena moikhan sob mili kena buhi kena moi laga dukh te help kuri kena. Kun kun vlog khan la naam moi bishi napare. Naga Moto Vlogger aro Vijo Vlogger aro kiba GL Naga. Aro najana khan bi bishi ase de, moi muk te nola koa ase de, etu khan ke najana nohoi, chehera tu jani ase, hoile bi mane moi muk te nola khan bishi ase. Etu khan sob mili kena Samuel ekla la ma nishina nohoi kena sob ko moi la ma, moi la ma koina tai khan bi tai khan kha bole bi khor te nakhorai kena moi logote. Eneka aro etu Tinglem tu aji tak moi ke mili kena moi logote support kuri kena berai kena Samuel nathakile bi tai duty te jai jale bi, tai training te jai jale bi, moi laga hat karne aro moi laga suku karne aji tak ahise, apni ke bi bishi khushi pai ase. Aro aji tu amar para eku khushi paise koina apni khan ke gift khorai dibole eku nai de. Hoile bi ahibole time te bi apni khan laga hodai apni khan ke yad kuribo. Moi la bacha alag, tu khan alag moi nasabo. Sob ke thank you koi ase. Aro hospital tu kiman 5 days na eneka thakise. Etu time te bi moi ekla ekbar bi thakibole dia nai. Apni khan sob bacha khan tu moi pura pa bacha ekla nohoi kena etu khan jama kuri kena moi logote mon dangor hobole di kena. Aji re-check up jam te moi apni tu sob thik thak hoise koa para bishi khushi paise. Aro etia moi jabole time te etu bhai khan etia aha nai, moi la bacha khan tu yate nai. Hoile bi sob ke etu GL Naga bi sai thakile apni bi hunibi, aro Naga Moto Vlog ke bi hunibi, aro Vijo Vlog bi hunibi, aro sob khan apni khan logote moi khushi pa, aro moi ama tu ekdam khushi para sob bhal hoi kena jai ase koina moi etu kotha apni khan ke khushi pa janai di ase. Thank you. Aro ketia jai jabo nishina ase apni khan tu? Moi etia toh Monday te he jabo jaru moi. Monday te na? Etia aji he re-check up hoi kena aji he khulisu silai tu na. Etu para toh etia aji ki day ase aji? Friday naki? Yeah, Friday ase. Friday, Thursday hobo ji. Yes, yes, Thursday ase naki? Etia abhi 2 din nishina toh moi aram kuribo. Aram kuribo. Etu Sangtam Tila te, Ranga Bahar te, moi didi ghor te. Toh tate aram kuri kena Monday te toh moi ghor te pahunchibo. Aro jai kena bi ghor pahunchi kena bi sob ke contact kurina moi pahunchise de kobo naparibo toh na. Hoi, hoi, hoi. Etu kurina apni la vlog te moi jun aha ke sai kena hoile bi sathi khan para, "Samuel la ama tu ekdam khushi para, sob thik thak hoi kena, moi khan para morom kura para aro Isor la morom para tai tu bhal hoise de," koi kena jani thakibo karne moi etu koi di ase. Acha, aro doctor para toh apni khan aji silai na thaka toh tai para sapha kurise na? Ne aro tai khan kina koise, bimar toh bhal hoise koise? Bhal hoise hoile bi mane iman journey berabole tu koa nai tai tu. Hoile bi aji najabo moi hisab te koise. Aji naberabo, 3 din nishina thakibo aro gari sari bi ene olop natural khan nohoi kena olop bhal gari khan loi kena jabi eneka koise. To gari sari bi olop sabo, sai kena moi khan kotha kuri kena eneka jabole bhabna kuri ase. Operation loa khan toh bishi manu para etu koi de. Operation loa piche te toh etia loi kena iman din hua nai toh. Etia 2 mohina, 3 mohina, 4 mohina nisna toh olop para tak kam kurile bi hisab kurina kuribi koi. Etu apni khan jani thakibi. Aru etu kha loa bi mangso khan etu frog nisna khabole koi tu na. Etu khan cheez toh para tak khaile toh bishi bhal ase koi. Aru bagan te bishi najabi, club bagan te. Apni ke bi etu koi dibole mon thaka ase. Etia bishi din bimar hoi na hospital te buhi jaise moikhan. Toh bagan toh pura jungle bi hoi na thakibo. Kam toh phota hoi na thakibo. Hoile bi etu khan sob toh kam toh ini pari jabo moikhan, health hi bhal thakise koile. To apni ke bi advice, ama khan toh enika ase, ghor la kam dikhise koile najani na pani ke jabo, khuri ke jabo, aro bagan te polai kena morning te utha sa jabo, ena hoise koile health aro bia hobo. Health bia hoile toh sob toh flop khabo. Etu karne moi la advice bi, para tak eta operation loi kena iman din hua nai na, olop aram kuribole dibi, aro bhal wala hoi jabi koina etu janai di ase. Etu ekla nohoi guys, tai toh Etu operation la toh aji check up khatam hoina toh bhal hoi jabo koina doctor tu koise. Etu khushi pai na olaise aru plus suku bi olop effect thakise de. Etu sabi, ekdam notun, etia toh chukri ekta nisna na. Etu ena dikhi ase aru sob even yate chamdi khan bira age te toh sai thakile olop nadikhi, likha bi nadikhi, ena koi thaka ase. Age te toh moi jun etu laga bishi te toh chamdi birai ja pura puribole pari ase. Etia toh suku bi pura power hoise. Etu sob toh blessing, apni khan la prayer madad, Isor la blessing pra ase. Etu karne ahibole din te bi, aji Saimi vlog te moi khan ena cooperate kuri di ase. Tai ekla te nohoi, dusra manu ke bi, dukh pa manu ke moi khan ena cooperate kuri kena, eneka bhal din te pohonchai dibole toh nijo nijo duty ekta ase koina, alag alag corner pra moi khan la society bi, moi khan bi ena fight kuro de koina janai di ase. Tai laga etu suku check up toh kote jai ase, kinia jai ase, etu khan toh moi video ke pathai di ase. Etu time te apni khan bi janibo, etu bishi bhal jaga ekta ase. Saimi moi jun yate hi ahi thake, tai laga specs bi yate loise, ama bi etu yate loise, aru dangor ama la bi loise, dusra manu khan bi yate ahi thake koina apni khan opor te janai di ase. Thank you so much, khushi pai ase. Aru bi moi ekta kotha kobole mon ase na. Acha, acha. Kile moi tu eneka media te kotha kobole bi najane. Aru sorom bi bishi sorom ase. Kun laga vlog khulibo, kun laga YouTube sabo, apni hi dikhe. Sati khan tu khushi pra koise na, ki karne koise najane. Sorom bi lagi ase bi, apni khan, bacha khan, apni khan pra bi kiman YouTuber khan ase, moi laga dukh sukh pohonchai dibo karne he manu ke etu loi disilu na. Etu pra najani bi koile bi jani ase. Sob manu pra Simi la ma ase koile moi ke jani jaise na. Hoi, hoi, hoi. To etia iman moi ke help kuri kena moi pra najana manu khan pra bi YouTuber khan ekela pra koa nohoi. Apni khan pra awaz dia ke kiman public khan uthi kena moi logote help kurise na, financially te aro ki ki sob line te moi ke modot dise na. Etu khan ke thank you nokole to mon to aram nai to na. Hoi, hoi, hoi. Etu pra sob ke thank you kobo karne etia Simi laga vlog te ahibo koile bi tai to dur te ase. Dur te, dur te, yes. Etu karne Tinglem laga vlog te sob naam nathuri bi sob ke mon pra thank you de koina moi etu koi di ase de. Thank you so much, thank you, khushi pai ase. Next time te aro busi te apni khan jai thabo, moi yate thakile bi busi thaka time te ahibo. Bhal para thakibi aro moi khan sob manu karne apni bi pray te madad kuri thakibi koina aro viewers khan bi da ama toh etia bimar toh bhal hoise koina hoi ase hoile bi aro sob toh age nisna normal te ghurai jabole jaldi pungji koina apni khan pray la madad toh hodai lagi thakibo koina etu janai di ase. FU no ki? Okay. Etu talli bi case na. NDPUC lagi ase. Okay, now, ami to hat abo. Itni ke no kobi. O dangor wala na, etu chutu wala ase. Etu kon, kiman tak lagi? HEW, he was a, ki ase etu bi? Anyway, dikhi ase? Ministry na ki ase? Yate, nije bi, yate. Yeah. 47. 47. Dikhi ase. Etu dikhi ase. Etu, yate. Etu aru etu kuntu bhal ase? Etu. 47 na? Thik ase. Kotha kura na? Nije kuru to. Etu para. Thik tui phone kura thakibo, nohole etu kura thakibo, manu ahibo, pura thakibo na? Tui enika sabo. To, tui enika sabi to. Thik hai, thik hai na? Etia rakhile tui sabi to, mata purabo. Ami sabi to. Sob sabi mata purabo. So guys, yate pongchi na ase, Saimi Vlog ama toh aji retreatment jaise. Retreatment ja toh doctor khan para bishi bhal hoi jaise de koina, etu toh release kura bishi de, re ghurai kena etia ghurai jai ase. At the same time, suku te bi olop problem ase koa karne etu suku la doctor OS koi ase. Etu toh ophthalmic assistant, right, sir? So, sir logote bishi khushi pa janai di ase, apni bishi dam kom di kuri kena, aro etu registration khan la charge na loi kena, Saimi la ama ase koa time te. Aro apni moi ke jani na pabi, ekdam alag khushi ekta karne loise. Anyway, etia customers khan, bimar manu khan, suku la problem na, etu khan bi jani na, jani bole mon hoi na thakibo. So, apni brief introduction about yate apni job kura olop koi dibo paribo nai, sir? Moi, ami laga naam to Chuba Ulkam ase. Ami OA ase. Aro yate hoi thake. Acha, acha. Tui aha aji Tinglem Konyak. Yes. Tui aha to iman khushi paise. Etia amar la yate ami amar khan kura dole kiba he ase. Suku laga power na. Etu karne sai thake. Acha, acha. Ki ki power lage amar sob di thake. Yate machine bi ase. Aha, yes. Etu para sob sai thake. Etu para eni dusra bimar thakile amar khan refer kuri thake. Acha, acha. Doctor logot refer kuri thake. Aru kiman power laga bimar ase, sob to amar sai thake. Acha, suku la problem ki la hoise koile bi apni khan sort out kuribo paribo. Acha, sir, apni la timing olop koi dibo paribo, etu ki ki din te apni yate bohi ase aro timing? Ami Tuesday, Wednesday aro Saturday tate bohi thake. Aro dusra din te dusra jaga jai. Oh, Tuesday, Wednesday, Saturday. Tin din bohi ase, guys. Viewers khan, apni khan saise koile, etu la problem, suku la problem olaise koile, yate ahibo pare koina ami khan janai di ase. Etu jaga toh kote ase koile, etu school la naam ki thakil pao? Holy Cross School na, Charkona Bridge, etu osor te hi, yate CD Tower ja rasta left side te ase, tate glass khan bikai na thakibo. Etu jaga te ase de koina apni khan opor te janai di ase. It's not the first time. Saimi Vlog moi jun first te bi yate aise. Saimi Vlog bi etu koise, etu jaga te bishi bhal bhal glass khan toh bikai de, enia koina tai laga etu glass bi yate hi loise. Aro aji tu second time aise, tai la ama loi kena, tai la bi sai kena etia bi specs loi na jai ase de koina janai di ase. Aro sir, apni toh Ao manu ase? Ami Ao ase. Oh, bosti ki te thakisile? Ami toh Mongsimi bosti ase. Mongsimi bosti. Etu Mayong Noksa Higher Secondary School. Tate hi matric pass hoina Dimapur te ahi jai ase. Anyway, apni kotha koa time te age te introduce kura time te, Ao manu khan koile moi bi bishi we feelings ekta hoi. Bishi sal pacha time te tate bi buhi jaise moi na. Khushi pai ase, next time te aro dukh pa manu khan thakise koile. Ahibi, aro etu Tengelmukh Konyak laga aro Saimi Vlog laga kun kun ahibo, ama registration bi nolobo, aro chosma bi ama company tam para di dibo. Thank you so much. Bishi khushi pai ase. Etu tu dangor blessing ase, guys. Family members khan kiman ase, yate pongji try kuribi. Apni suku te problem ekta ase koile pongji na tahan ke inquire kuribi. Etu tu good news. Moi sob karne bi bhal kotha ekta ase. Registration free kuri dibo koi ase. Saimi Vlog aro moi jun laga family members khan ahise koile aro para tak etu chosma khan bi kom di para dibo koi ase. So blessed to meet with you, sir. Next time te aro ahibo. Ase, I hope you guys enjoy with this vlog. Next video ke log kuribo. Bye. Bye. Thank you, thank you.